Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Aydın'dan. Aydın, Didim, Yeni Mahalle, Selanik Caddesi, Birlik Apartmanı, No 8 Taksim 8 ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Aselsan Şömine firmasından sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Abdülaziz Daldal ve yine işletme müdürümüz Sayın Ali Korkmaz beyefendiler bulunmakta. 35 yılı aşkın bu sektörde yaptıkları başarılı çalışmalar sonrası bugün ciddi anlamda gerek sektörde gerekse bölgede herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en güvenilir işletmelerden biri. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri, ürün ve hizmet kalitesine dair bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar efendim. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Hoş öncelikle. bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir çalışmanın içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgileriniz ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikli olarak teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ben Aselsan Şömine'ye dair tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimize aktaracağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Abdülaziz Daldal, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Nerelisiniz? Bu sektörde buluşmanız ne zaman ve nasıl başladı efendim? Teşekkür ederim. Rica ederim. Aslen köken olarak Diyarbakırlı olup 30 yılı geçkindir Didim'de bu sektörde hizmet vermekteyim. Karınca kararınca hem ülkeye hem bölgemize katkısı olmak kaydıyla biz de bir taş olmaya çalışıyoruz. Harika. Bunu da son derece başarıyla yapan başarılı işletmelerden birisiniz. Sizleri tekrar gönülden kutlamak istiyorum. Teşekkür Hemen ediyorum. işletmemizin müdürü Sayın Ali Korkmaz Bey'e döneceğim. Efendim siz de biraz tanıyabilir miyim lütfen? Merhaba, hoş geldiniz. Ali Korkmaz olarak İstanbul doğumluyum. Aslen Erzincanlıyım. Bir yıldan beri Aselsan Şömine'de işletme müdürü olarak görev yapmaktayım. Siz de hizmet vermektesiniz. Son bir yıldaki başarı paydaşlarından biri de sizsiniz. Şimdi yine burada verilen hizmetlerinize değinmeden önce sevgili izleyicilerimize konumunuzu bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bulunduğumuz yer Yeni Mahalle, Selanik Caddesi, Birlik Apartmanı 8 Taksim 8 dedik. Yaklaşık çalışma alanımız kaç metrekarelik bir alandır efendim burası? Şu anda 2000 metrekarelik fabrikamızda, 500 metrekarelik showroom'umuzda hizmet vermekteyiz. 2500 metrekarelik toplam bir alan ve sizlerle birlikte çalışan sayısı toplamda 8 aktif olarak. her biri uzun yıllar bu sektörde hizmet veren profesyonel Evet, 8 kişiden oluşan bir ekiple hizmet veriyoruz. Doğrudur. Yine talepler arttıkça da kadroyu arttırabilme imkanımız var. Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açmak istiyorum. Biliyorum şömineyle sadece sınırlı değil aslında hizmetleriniz ama içinde bulunduğumuz özellikle showroom'la ilgili kısaca bilgiden başlayalım. Buraya gelen konuklarımıza ne tür ürünlerle veya ne tür hizmetlerle ağırlamaktasınız efendim? Şimdi biz dediğiniz gibi, biraz önce ifade ettiğiniz gibi sadece ısıtma değil. Bizim soğutma sistemlerimizde sulu klima diye tabir edilen düş ünitesi olmayan ve her yerde kullanılabilecek soğutma sistemlerimiz mevcut. Bunun yanı sıra inşaat sektöründe de bir adım attık ve tadilat tamirat işinde üstlendik bu işlerin içerisinde. Yine fabrikamızda taşı patlatma dediğimiz kaydıyla diş örgülerin taşını da fabrikamızda üretiyoruz. Şimdi dış cepheye dair tüm kaplama işçiliklerinin yanı sıra taşla oluşabilecek her türlü dekor konusunda da gerek ürün satışı gerekse uygulamayla birlikte hizmet verebiliyoruz. Aynen doğru Yine söylüyorsun. şöminelerimiz, barbükülerimizin yanı sıra sadece taşla ilgili değil, biraz evvel de söylediğiniz sıcak ve soğuk adına, ısıtma ve soğutma adına da hizmetler verirken sobalarımız var. Şömine görünümlü, gerçekten keyif katan ürünlerle de hizmet sunuyorsunuz. Peki, sizlere gelen talepler doğrultusunda hizmetleriniz nerelere kadar ulaşmakta? Ağırlıklı olarak talepler nerelerden gelmekte efendim? Ağırlıklı olarak Didim ve çevresi. Fakat Türkiye genelinde de hizmet vermekteyiz. Ama ağırlığımız Didim ve çevre bölgesi. Yakın çevrenin bütününe özellikle bu konuda hizmet verebildiğimiz gibi talepler doğrultusunda Türkiye'nin 81 ilinden gelebilecek taleplere de cevap verebiliyoruz Doğrudur. diyelim. Peki, şimdi biraz sektördeki farkınıza değinmek istiyorum. Ciddi anlamda bu sektörde yön veren işletmelerden biri olmanıza rağmen biliyorsunuz ki yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda firma da var bölgede. Özellikle müşterilerin ısrarla sizlerle çalışma arzusu size göre neden kaynaklanmakta? Farkınız nedir efendim? Bizim hem üretici olmamız ve hem mağaza bazında satış yapmamız, tercih etmeleri budur. Bir de müşteri memnuniyetleri de
biz ön planda tutarız. Harika. Taahhütlerimizi zamanında yerine getirmek, Aynen, verilen tabii. hizmetin ve ürünün arkasında durmak, özellikle de tüm bu işlerin aynı çatı altından hizmet verilmesi biraz tercih edilme sebeplerimizi oluşturuyor. Tabii ki 30 yılı aşkın bir tecrübe bu sektörde belki de en fazla tercih edilme sebebimizin başında geliyor diyebiliriz. Şimdi gerek bölgede gerekse Türkiye'nin 81 ilinden gelebilecek her yere bu konuda ürün, hizmet ve özellikle uygulamayla birlikte de hizmet verebildiğini söylediniz. Doğrudur. Böyle bir talep doğrultusunda bizim izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler efendim? www.asistansomune.com.tr sosyal medya hesaplarından bir de telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirler. 531 885 1373 532 253 21 16. Şimdi değerli izleyicilerimiz sosyal medya sayfalarından işletme adımızda bizlere ulaşmaları halinde verdiğimiz hizmetlere dair tüm detay bilgi ve görselleri de bulabilecekleri gibi ayrıca telefon numaralarınızdan hizmet almak, randevu oluşturmak ve hatta danışabilmek adına da sizleri arayabilecekler diyelim. Doğrudur. Evet, biraz evvel de söyledik. Siz bu işin mutfağından gelensiniz. Taşı taş üstüne koyan ve bugüne kadar da bu işle ilgili bütün tecrübelerinizi yanınızda çalışan personelinizle de paylaşan başarılı bir iş adamısınız. Bugün gerek sektörde gerekse bölgede ciddi anlamda sektörün en saygın işletmelerindensiniz. Geleceğe dair projeleriniz. Neler yapmayı düşünüyorsunuz efendim? Şimdi öncelikle biraz önce yarım kalan şeyi tamamlamak kaydıyla bizim müşteri memnuniyetimizin yanı sıra biz işin ufağı veya büyüğü demeden ciddiyetlik anlamda sözleşmesiz hiçbir işimiz yoktur. Ve bizim her yapmış olduğumuz işte 10 yıldan aşağı olmama kaydıyla garanti vermekteyiz. Harika. Şimdi hedeflerimize gelince hedeflerimiz ne? Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi hedef 2023'te 500 milyar dolarlık katma değeri yüksek ve tamamıyla milli ve yerli olan ürünlerimizi bütün dünyaya tanıtmak ve satmaktır. Harika. Hedeflerimiz Buna büyük katkısı olsun diye bizler elimizden geleni yapacağız. Burada elimizi taşın altına koyacağız. Dünyanın birçok ülkesine ulaşacağız. Dünyanın birçok ülkesinde gerek ürünlerimizi, gerek mesleki tecrübe ve bilgilerimizi, becerilerimizi sergileyeceğiz. Hem ülke ekonomisine bu konuda katkımız olacak, hem markamızın yurt dışında bilinirliğini arttıracağız. Aynı zamanda da biraz evvel söylediğimiz gibi gerçekten sektörün gözde firmaları olmaya devam edeceğiz. Tabii bunu yaparken önceliğimiz bugüne kadar olduğu gibi kalite ve kaliteden ödün vermemek diyebiliriz. Şimdi ilk önce yakın bir tarihte zannediyorum Almanya'da başlayacak çalışmalarımız. Hedefleriniz hangi ülkeler efendim ağırlıklı olarak? Britanya Krallıkları ülkeleri, Balkanlar, Türkiye Cumhuriyetleri, Arap ülkelerinde dediğimiz Irak, gene Avrupa'da Almanya, İsveç, Hollanda gibi Ülkelere ulaşacağız. İngiltere gibi ülkelerine biz bu hizmeti vermekte kararlıyız. Şimdi önceliğimiz tabii ki yakın çevrede dünyanın birçok ülkesinden gelen misafirlerimizin de ağırlandığı bir noktadayız. Didim, Türkiye'nin turizm cenneti. Gerek Türkiye'nin 81 ilinden bölgede insanlarımız olduğu gibi dünyanın birçok ülkesinden de bölgeye yatırım yapan, burada yaşayan dostlarımız da var. Onlara bu hizmetleri verdik. Onların teşviki ve özellikle bizlere olan ricaları üzerine zaten o memleketlerde de biz bu konuda hizmet vermek istiyoruz. Tüm dünyanın gerçekten bu işi nasıl yaptığımızı görebileceği en kaliteli ürün ve hizmetleri oralara taşımak hedefimiz. Şimdi biraz evvel de söyledim, sektörde ciddi anlamda en fazla tercih edilen işletmesiniz ve sizi sektörde zirveye taşıyan sebep dedim, bir cümlede özetlediniz. Ürün kalitesi, yılların tecrübesi, profesyonel kadro. Bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin de içerisinde belki sizler başladığınız günden bugüne sizleri tanıyan, sizlerden bu konuda hizmet alan ve almaya devam eden çok sayıda değerli izleyicilerimiz şu an sizleri izliyorlar. Onlar duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar müşteri portföyünüzü oluşturdular. Oluşturmaya da devam ediyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim? Tabii bizi tercih eden değerli müşterilerimize saygılar ve sevgilerimi iletiyoruz. Tekrar onları burada görmek, onlara hizmet vermekten keyif duyacağız diyeceğiz. Efendim sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli dostlarınız için? Eğer bu bölgeye az da olsa bir katkımız oluyorsa ve bir katkı sunabiliyorsak ve bizi izleyen, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Tekrar onları burada göreceğiz, onlara hizmet vereceğiz. Bu başarının bir paydaşı bizizse, bir paydaşı onlar. Onlarla birlikte büyük bir aile olmaya devam edeceğiz diyoruz. Efendim kabul edersiniz ki burada verilen hizmetlerin bu kadar kısa zamanda değerli izleyicilerimize aktarılması çok mümkün değil. Ancak çok yoğun bir temponun içinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgileriniz ve tecrübelerinizi bizlerle paylaştığınız için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum.
İzin verirseniz sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize ben sizler adına minicik bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Aydın, Didim ve sektörün yıldız firması Aselsan Şömine firmasından seslendiğimizi söylemiştik. 35 yılı aşkın bu sektördeki başarıları ve tecrübesiyle ciddi anlamda gerek bölgede gerekse sektörün en fazla tercih edilen işletmelerinden biri. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, çalışan profesyonel kadrosu, ilkeli, prensipli, dürüst ve ülkesini ve memleketini seven biri olarak mutlak görülmesi bizlerin de tavsiye istiyoruz. Zaten verilen hizmet kalitesi ve kendilerini tanıdığınızda çok da fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.